¿Qué tal, gente en YouTube? Hoy les quiero platicar de My Little Witch Academia, la cual es una serie que me está encantando bastante. ¿Se entiende, no? O sea, magia, encantando. Ok, olvídenlo. The Trigger, el estudio que nos trajo Kill la Kill, serie que no vi por su elevada cantidad de ecchi. Vaya, ahora resulta que no es ecchi. ¿Y meme qué? Bueno, es que eran tiempos diferentes. No soy fan del género ahora y antes lo era menos. Continúo. Trigger nos presenta su más reciente trabajo, Little Witch Academia, que para el año 2016 ya contaba con 2 cortometrajes y qué mejor que doblados al español, con voces perfectas para los personajes. En especial, para mí, la voz de Susie. No soy fan del género de las chicas mágicas, pero este anime es algo diferente. En primer lugar, nadie se transforma con un traje brilloso de lentejuelas, y en realidad son brujas que aprenden magia en una escuela de magia. Sí, lo sé, nunca he visto antes en el anime. Entonces, ¿por qué me gusta? Lo que más me cautivó de este anime fue su protagonista, Atsuko Kagari, porque díganme, ¿quién nunca ha tenido un amigo que es fan de algún artista, una serie o una película y todo lo que hace en el día quiere relacionarlo con él mismo y además hace que todo el grupo de amigos haga cosas similares a lo que le fascina en ese momento? En mi caso, yo era esa persona. En secundaria hice un montón de cosas con mi grupo de amigos, un cortometraje y una canción de rap inspirados en la película 8 millas de Eminem, parodiamos muchísimos productos, hice una serie de cómics con toques de Dragon Ball y Resident Evil y coreografías con crítica social al estilo de Smooth Criminal. Durante la prepa formé 2 bandas de rock. Quería tocar como Kurt Cobain en el escenario. Con una de ellas fuimos a muchos concursos y casi sacamos un disco, pero al final nos estafaron. Ahora en la facultad, como veía mucho Discovery Channel, hice un documental sobre las reacciones nucleares. Una página web del infierno porque se me hacía gracioso, y por mi afición a League of Legends obligué a otros sujetos a formar un equipo con el que participé en 4 torneos como jugador, manager y capitán, y todo por el capricho de sentir la emoción de ser parte de un eSport. Y claro que mucho no fue sencillo de hacer, otras cosas tuvieron un camino difícil para terminar en algo peor o simplemente en nada. Pero todo eso hace que me identifique mucho con las cosas que hace la protagonista. Oye, espera, pero si yo no me identifico con la protagonista, ¿me gustaría la serie? Claro que te puede gustar, solo basta con ver lo linda y kawaii que es Ako para enamorarte de la serie. Además, ¿cómo no podrías querer este personaje? Sí, claro, muy linda, sí. Pero, ¿de qué trata? Me alegra que lo pregunte, querido espectador promedio. My Little Pony Academia trata sobre Ako, una humana normal que vive en un mundo como el nuestro, con la excepción de que conviven con la magia, la cual ya no es tan fuerte como antes. Inspirada en Shiny Chariot, una bruja que entretenía a las masas mostrando lo bella y espectacular que la magia puede llegar a ser, decide enlistarse en Luna Nova, una escuela para aprender a ser una usuaria de la magia. Ahí mismo se revelará que ella debe ser la encargada de restablecer el poder mágico en el mundo. Vean el final del capítulo 14 y me declaro fan de Shiny Chariot, solo puedo decir eso. Los diseños de los personajes de este anime me parecen simples, pero geniales, a mi gusto, claro está. Al igual que la animación y esos dibujos a mano pueden llegar a ser tan épicos, alucinantes, exagerados y divertidos como en Tengen Toppa Gurren Lagann. No crean que todo es perfecto en este anime.
Por ejemplo, eso de que las brujas obtengan magia por una piedra que opera como un router que les da wifi me parece absurdo. Solo les compro la idea para ver la serie y seguir las desventuras de Ako y compañía. Seguiré molestando con Ako, pero debo agregar que me liquea que un personaje cliché no sea tan cliché. Es decir, en ocasiones se esfuerza por aprender un hechizo y lo practica día a día, lee libros y todo eso durante un montaje con música épica, mucha dedicación para que al final todo le salga mal y deba buscar la manera menos convencional de hacer las cosas. En fin, creo que es todo lo que quería platicar por el momento, así que cuéntame en los comentarios. ¿Te animarás a ver este anime? ¿O cuál es tu opinión sobre él? Yo soy Hausko Kagari y nos vemos en un próximo video al que hagas clic.